Frá því að sóttvarnaraðgerðir á landamærum voru hertar hefur engin greinst með COVID-19 í seinni skimun. Lögmaður efast að aðgerðir stjórnvalda standist stjórnarskrá en forsætisráðuneytið ósammála því. Þýska lögreglan stöðvaði í dag kröfugöngu það bil 18.000 mann sem mótmæltu sóttvarnarreglum stjórnvalda. Samskonar mótmæli fóru fram í Frakklandi, Sviss og Bretlandi. Miklar óeirðir brutust út í Malmö í gærkvöld þegar öfgamenn kveiktu í Kóranni. Formaður danska þjóðernisflokksins Stram Kurs ætlaði að taka þátt í verknaðinum en var handtekinn á leið til borgarinnar. Tökur á kvikmynd upp úr skáldsögunni Svari við bréfi Helgu standa nú yfir í Árneshreppi á Ströndum. Leikarar hafa lært að dansa skottís og slá með ljá til að glæða söguna lífi. Guðmundur Sighvatsson hefur smíðað á annað 100.000 og 10.000 skipa annað 100.000 hús og 10.000 skipa á örskömmum tíma. Skipin eru þó ekki ætluð til siglinga né húsin til að búa í. Gott kvöld. Á þeim 10 dögum sem liðnir eru frá því farið var að skima alla komufarþega tvisvar með 5 daga sóttkví á milli, hefur engin greinst með veiruna í seinni skimun. Sóttvarnaráðstafanir á landamærum verða endurmetnar eftir helgi. 5 smit greindust innanlands í gær. 4 þeirra sem greindust með veiruna voru í sóttkví. Þá greindist 1 virkt smit við landamæraskimun. Frá því að hertar aðgerðir á landamærum tóku gildi 19. ágúst, þar sem öllum sem koma til landsins gert að fara í tvöfalda sýnatöku og 5 daga sóttkví, hafa ríflega 17.000 sýni verið tekin. Þar af hafa 17 greinst með veiruna strax við komuna til landsins, en engin greinst í seinni skimun. Frá því að slakað var á ferðatakmörkunum 15. júní hafa ríflega 123.000 sýni verið tekin á landamærum. Þar að hafa það bil 12 greinst jákvæðir eftir að hafa greinst neikvæðir við skimun á landamærum, eða 0,01%. Búist við því að sóttvarnalæknir hefji vinnu við að meta árangur þeirra sóttvarnaráðstafana sem nú eru í gildi á mánudag þegar hann snýr aftur og stuttu fríi. Fyrirverandi lögmaður Lögmannafélags Íslands telur vafa á því hvort hertar aðgerðir á landamærum og takmarkanir á atvinnufrelsi fjölmennra hópa samrýmast stjórnarskrá. Það fátt sem bendir til þess að það verði einhvern breyting á ástandunum mjög snarlega og þessi veira hverfi. Að mér sýnist með að hvernig staða mála háttað núna að þá séu við mjög erfitt að réttlæta þessar ráðstafanir gagnvart stjórnarskrá og lögum. Reimar telur að hægt sé að láta reyna á lögmæti aðgerðana fyrir dómstólum sem myndi þá skera úr hvort til staðar sé til dæmis refsiheimild eða bótaskylda. Í svari frá forsætisráðuneytinu segir að stjórnvöld telja að þau hafi í einu og öllu farið eftir stjórnarskrá og lögum í aðgerðum til að hefta útbreiðslu veirunar. Lagaheimildir séu til staðar í sóttvarnalögum og almannavarnalögum, enda séu ríkir almannahagsmunir fyrir hendi. Reynt hafi verið að útfæra aðgerðir þannig að líkur á útbreiðslu faraldursins væru lágmarkaðar, en skerðing á frelsi og réttindum einstaklinga gangi eins skammt og hægt er. Já, og hér hjá mér Sigríður á Andersen, formaður utanríkismálanefndar Alþingis. Sigríður, ertu sammála því sem að Reimar Pétursson segir að það sé einhver efi að lögmæti þessara aðgerða sem að nú eru í gildi? Já, ég hef minnst bent á þá og við fleiri þingmenn sjálfstæðisflokksins að þetta sé sjónarmið sem þurfa að hafa í huga. Þar að segja hvort að við stjórnvalds ákvarðanir sem þessar sé verið að gæta einmitt meðalhófs. Og ég hef verið að benda á það að svona til dæmis með við gögn sem að liggja fyrir þróun þessa útbreiðslu á veirunni að þá hefur mér sýnst minnstakosti það að staðan hafi verið svo 14. ágúst að það hafi ekki beint verið tilefni til svona harkalegra aðgerða sem teknar voruð þá með þeirri ákvörðun sem síðan gekk í gildi 19. ágúst að minnstakosti ekki til samanburði við þann faraldur eða útbreiðslu veirunar sem var í vor. En þeir sem að kannski telja einhvern vafa að leika á lögmæti þessar aðgerða, ættu þeir að leita réttar síns? Já, þeir mér svolítið geta gert það, menn geta alltaf borið mál undir dómstóla og ég meina refsikendu viðurlög eða refsingar við brotum á þessum reglum, það eru þetta að bera undir dómstóla og nú þekki það ekki og ég er svo sannlega ekki að hvetja menn til þess að gera eitt eða neitt í þeim efnum, en ég er hins vegar meira áfram það að stjórnvöld átti sig á þessu meðalhófi sem þarf að taka tillit til við ákvarðan sem þessa.
Eru fleiri stjórnarliðar á þessari skoðun? Já, já, við erum eins og ég segi þingmenn sjálfstæðisflokksins, að minnst kosti tveir, þingflokksformaður og ég sem höfum bent á þetta í sumar. Og ég ekki nokkur vafa það að þingmenn almennt vilja nú huga þessu út af þessum sjónarhóli líka. Einmitt. Takk fyrir þetta, Sigríður, og við látum þessu þá loki hérðan úr Vesturbæ Reykjavíkur. Sömuleiðis, takk, Alma. Og áfram þessu tengt í 18.000 manns mótmæltu sóttvarnarreglum þýskra stjórnvalda í Berlín í dag. Aðgerðir stjórnvalda hafa víða sætt aukinni gagnrýni þrátt fyrir að smitum fjölgi í meira en helmingi Evrópuríkja. Alls hafa rúmlega 240.000 greinst með kórónuveiruna í Þýskalandi og staðföstum smitum hefur fjölgað verulega í þessu mánuði. 1500 tilfelli voru staðföst í gær en í byrjun sumars greindust 200 á dag. 18.000 manns komu saman í Berlín í dag til að mótmæla samkomu takmörkunum og reglum samskiptafélag og grímunotkun. Mótmælendum þykir stjórnvöld ganga of langt í að skerða frelsi fólks miðað við fjölda smita. Also ich für meine Person fordere meine Grundrechte zurück und zwar nicht irgendwann, sondern sofort. Wir waren eine Demokratie und sind in einer Diktatur aufgewacht. Das, was ich erlebt habe in den letzten Monaten, hat bei mir den Eindruck gemacht, dass demokratische Werte flöten gehen und dass einfach kein offener Diskurs stattfindet über das, was gerade los ist. Ne? Ah ja, man muss den ganzen Wahnsinn beenden, eigentlich wieder normales Leben zulassen. Þýska lögreglan stöðvaði kröfugönguna þegar ljóst var að stór hluti mótmælenda virti reglur fjarlægð milli fólks og grímunotkun að vettugi. En borgar yfirvöld höfðu áður bannað gönguna af ótta við að sóttvarnareglum yrði ekki fyllt. Dómstóll nam það bann hins vegar úr gildi. Þrátt fyrir að smitum fjölgi meira en helmingi Evrópuríkja heyrast sífellt háværari raddir að draga verði úr sóttvarnaaðgerðum og var blásið til mótmæli í Frakklandi, Sviss og Bretlandi í dag þar sem nýjar spár gera ráð fyrir því að alltaf 85.000 manns gætu látist af völdum COVID-19 í vetur. Byggingum Háskóla Íslands og Háskólans í Reykjavík hefur verið skipt upp í sóttvarnahólf. Nýnemum hefur fjölgað 15% í HÍ frá því fyrra. Reyndir eftir fremsta megni að leyfa nýnemum að sleppa við fjarnám. Í HÍ hefur borðunum á Háskólatorginu verið fækkað. Boðið upp á sérstök matarílát svo nemendur geti borðað víðar í byggingum skólans. Byggingar hafa verið hólfaðar niður og stór hluti námsins fjarnám. Við erum búin að opna á það að nemendur geti snætt í kennslustofum og síðan sé bara sóttvarna gætt. Þannig að við erum að reyna að dreifa mannfjöldanum svo það sé hægt að bara tryggja það að við höldum fjarlægðarmörk og náttúrulega samkomu takmarkanir. Vert sé þetta fyrir nýnemana sem fá ekki að kynnast skólanum með eðlilegum hætti. Það ofboðslega mikilvægt að leggja áherslu á að nýnemarnir fái hérna góðar móttökur og að þeir geti lagað sig að háskólalífinu. Þetta stórt stökk að koma inn í háskóla og við bara reynum að vinna með þetta eins og við getum. Sömu sögu að segja í HR, en þar einnig búið að hólfa allt niður. Að vera ekki með jafn mikið aðgengi að aðstöðunni náttúrulega erfitt og nefndi þurfa kannski að vera að vinna meira heima. Það þurfa að vera endalaust að fara út á milli tíma, að þú getur ekki farið inn í alrými skólans, heldur þarf alltaf að fara út á lóðina. Gengur kannski vel núna og meðan veðrið eins og það í dag, en við erum ekki fara að vera það heppin næstu vikurnar. 15 voru handteknir í gærkvöld í miklum óeirðum í Malmö sem brutust út þegar öfgamenn kveiktu í Kóranni. Talið að danski þjóðernisflokkurinn Stram kurs hafi tekið þátt í verknaðinum. Óeirðirnar í gær áttu sér nokkurn aðdraganda. Sænska lögreglan meinaði Dan Park, götulistamann og dæmdum kynþáttahatara á miðvikudaginn, að halda viðburð sem framátt að fara í gær í Malmö, þar sem hann ætlaði að brenna Kóran og sýna þenni fram á skort á tjáningarfrelsi í landinu. Att våld kan styra över yttrandefriheten i Sverige. Man ska ju ha rätt att kritisera islam och så. Både på ett skämtsamt sätt och på ett kränkande sätt. Man säger att man vill stå upp för yttrandefrihet, men vi ser det snarare som att man vill provocera fram någon slags reaktion. Vår syfte är att påvisa att muslimerna inte respekterar de lagar och de seder och bruk som finns här i Sverige. Trots för att lögreglan hade bannat viðburðinn söfnuðust öfgamenn saman, kveiktu í Kóranni og spörkuðu öðru eintaki á milli sín í Rósengarhverfinu þar sem fjölmargir innflytendur búa. Þrír þeirra voru handteknir. Tæplega 300 komu saman í kjölfarið til að láta reiði sína í ljós. Mótmælendur lokuðu götu með því að kveikja í bíldekkjum og þá köstuðu þeir grjóti í lögreglu.
Á annan tug mótmælenda voru handteknir og nokkur fjöldi lögreglumanna hlaut minniháttar meiðsl. Rasmus Paludan, formaður danska þjóðernisflokksins Stram kurs, ætlaði að taka þátt í verknaðinum, en hann hefur áður brennt Kóran í Danmörku. Hann var hins vegar handtekinn á leið til Malmö og vísað aftur til Danmörkur. Talið að stuðningsmenn eða jafnvel flokksmenn Stram kurs hafi tekið þátt í verknaðinum. Umhverfisráðherra vonast til að geta búið til kvata til að minnka úrgang og matarsón í vetur. Markmiðið að draga úr matarsónum helming á næstu 10 árum. Frumvarp umhverfisráðherra tillögur að aðgerðum gegn matarsóun hefur verið í samráðsgátt stjórnvalda í sumar. Það sem viðum séð undanfarin ár hefur kannski ekki skilað sér nægilega vel, þannig að ég held að sem mikilvægt að við náum heildstætt utanum þetta núna og setjum markið hátt, fylgjum þessum tillögum vel eftir. Til dæmis með mælingum á hvernig til takist. 10 tillögur eru á ábyrgð atvinnulífsins og 24 á hendi stjórnvalda. Verið að horfa til kvata, bæði gagnvart atvinnulífi og neytendum. Þá kannski fyrst og fremst að hugsa breytta gjaldheimtu þegar kemur að úrgangi. Borgir minna eftir því sem það hendir minna er eitthvað sem að við erum að vinna að í tengslum við breytingar á úrgangslöggjöfinni. Við vonast til þess að komi fram núna í vetur. Þá sé hægt að umbuna fyrirtækjum sem fari í matargjafir með afslætti á opinberum gjöldum. Á næstu 10 árum er markmiðið að minnka matarsóun helming. Stjórnvöld skoða nú með hvaða hætti verkefnið verður fjármagnað. Það vilji til þess í rauninni í gegnum loftslagsmálin að setja fjármagn í þetta vegna þess að matarsóun, hún skiptir máli í loftslagslegu samhengi. En er þetta raunhæf markmið? Já, alþjóðasamfélagið hefur sett sér þetta markmið sem að má finna í heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Við erum að ganga örlítið lengra með því að láta þetta ná yfir alla virðiskeðjuna en það er mat starfshópsins að við ættum að geta gert þetta og ég ætla ekki að við fengja það. Tvær ungar konur nota TikTok og Instagram til að fræða jafnaldra sína nýju stjórnarskrána. Þar segja samfélagsmiðla mikilvægt tól sem gefi ungu fólki vægi í þjóðfélagsumræðu þar sem raddir þess séu annars hundsaðar. Gunnhildur Fríða og Ósk eru ungir aktivistar sem brenna fyrir nýri stjórnarskrá. Þær nota samfélagsmiðla til að miðla viskusinni. Þær halda úti Instagram síðu og Gunnhildur hefur einnig beint sjónum sínum að miðlinum TikTok þar sem hún birtir nokkura sekundna fræðslumyndbönd. Þetta nýja íslenska stjórnarskráin sem þjóðin kausum og samþykkti árið 2012. Ó, ég trúi þess ekki, þetta er svo frábært. Og hvað ætlar að gera þetta? Bæta landi, endurspeglingu og vernda náttúruna. Mörg myndbönd hjá mér eru komin með 30.000 áhorf og svo eru Instagram síðan með hellingsáhorf og margir að tala það er bara eiginlega allir farnir að deila þessu. Við erum með undirskriftalista og við erum búin að sjá að það eru núna 6.500 manns búin að skrifa undir undirskriftalistan og það er búið að stóraukast síðan við byrjuðum með samfélagsmiðlana. Þegar fólk sér þetta fyrst þá fer að tala það og þá fer að fræðast þetta og fer að tala við ættingja og það er bara það sem við viljum. Gunnhildur og Ósk segja samfélagsmiðlalega ungu fólki rödd og vægi í umræðu sem sé þeim oft óaðgengileg. Þeir verum einhvern veginn alltaf að skrolla þar og búa til bara fræðslu, bara eins og núna stjórnarskrána á svona mannamáli sem að fólk tengi við, sem að fólk kannski fyrir að deila, ég held sé mjög sniðileg. Það er verið að hunsa okkur í annari þjóðfélagsumræði þannig að við tökum okkar máli yfir á samfélagsmiðla. Við erum hvað sem öll inn að þeim þannig að akkur ekki bara að vera með einhverju málefnilega umræðu í staðinn fyrir að vera endalist með svona sjálfhverfa kannski posta og getum við líka verið með alls konar fróðlegt að inná. Bandaríski leikarinn Chadwick Boseman sem er hvað þekktastur fyrir að hafa leikið titil hlutverkið í ofurhetjumyndinni Black Panther lést í gær aðeins 43 ára. Hann greiddist með ristilkrabbamein fyrir 4 árum en hélt þrátt fyrir það ótrauður áfram að leika og fáir vissu af veikindum hans. Black Panther var fyrsta ofurhetjumyndin þar sem aðalhetjan svört á hörund og var hún meðal annars tilnefnd til Óskarsverðlauna í flokknum besta myndin. Fjölmargir leikarar hafa minnst Bosemans í dag. Þá hafa Barack Obama fyrrverandi forseti Bandaríkjanna og Joe Biden og Kamala Harris forseta og varaforseta efni demókrataflokksins bent á hversu mikil áhrif líf hans og verk höfðu en Boseman nýtti ítrekað stöðu sína til að berjast gegn kynþáttamisrétti í Bandaríkjunum. You have equal if not more talent at times and but you don't have the same opportunities you don't necessarily have the same doors open to you and we aspire to do something that is outside the realm of what the world would see you doing and also what your family has ever achieved
Tökur á kvikmyndinni Svar við bréfi Helgu sem byggist á skáldsögu Bergsveins Birgissonar standa nú yfir í Árneshreppi á Ströndum. Þar rifjar aldraður bóndi upp liðna tíð í bréfi til fyrirverandi ástkonu sinnar. Kvikmyndin framleitt af Sikksakk kvikmyndum og Ása Helga Hjörleifsdóttir leikstýrir henni. Þorvaldur Davíð Kristjánsson leikur Bjarna Gíslason sauðfjárbónda á Kolkustöðum. Anita Brím leikur Unni, eiginkonu hans og Hera Hilmarsdóttir í hlutverki Helgu, ástkonu Bjarna. Sagan hún nær yfir svolítið langt tímabil, þannig að hérna eru við svona á okkar síðasta tímabili, þannig að þau eru aðeins eldri og já, þetta var svo fallegt að fara að fylgjast með svona ástarsögu þeirra og hjónabandi yfir svolítið langan tíma. Svo fjallar þetta líka um tengsl manneskjunar við náttúruna og stolt á einhvern hátt, en ástin er svona kannski stórt þema í þessu. Sagan gerist í afskektri sveita á fyrri hluta síðustu aldar en ýmislegt er gert til þess að grípa anda sögusviðsins. Bændur hafa til að mynda kennt vera hvernig á að nota ljá og svo framvegis, hvernig á að meðhöndla kindur. Dansa, við erum búin að vera í skottistímum og alls konar svona sem er náttúrulega bara að því það er allt þetta, það er allt einhvern veginn sem að býr til áferðina, þú veist, hvernig það er þegar þú veist, gerir þig glaðan dag og hvernig dansarnir eru og hvað það þýðir og hvernig er fólk að tengjast og hvernig ekki. Já, við erum hérna á setti í Litlavík á Ströndum. Það sem er verið að taka upp myndina Svar við bréfi Helgu, en hjá mér er Ása Helga Hjörleifsdóttir, leikstjóri myndarinnar. Ása, þegar þið vinna þessu verkefni á tímum COVID, hefur það haft einhver áhrif á starfið? Já, það hefur haft áhrif. Bara auðvitað öðruvísi að vinna alltaf með grímuna og þurfa að vera rosalega svona ekspressífur með augunum og kannski leiðilegt að geta ekki bara faðmað samstarfsaðila þegar þeir eru búin að standa sig vel eftir erfiðan vinnudag en að öðru leiti þá bara hefur þetta gengið og við erum bara fyrst og fremst bara rosa þakklátt að hafa getað farið af stað þannig að þessi seinni bylgja var akkurat að kikka inn þegar við vorum bara í hérna, já, fara að byrja okkar starf. En svo er kröfunum breytt í gær, breytir það ykkur fyrir ykkur? Já, það mun gera það og hérna og það bara í stuttum máli bara gera það okkur lífið auðveldara, einhvern veginn, allt ferli verður þægilegra. Þið eru hérna í Árneshreppi á Ströndum að vinna með þessa sögu. Hvernig er það að vinna hér á þessari staðsetningu? Það er bara geggjað, það er bara einhvern veginn rosalega rétt að gera þetta hér af því að sagan, hún er sem sagt á að gerast hér. Þetta er sögusvið bókarinnar sem myndin er byggð á. Allir einhvern veginn staðirnir sem að koma fyrir bókinni og síðan í handritinu eru einhvern veginn eru svo nálægt og maður það bara rétt að stíga eitt skrið til hægri, eitt metri vinstri og þá er maður komin í bara þvílíka náttúrufegurð og hérna og bara stórkostlega og mjög svona sinematíska vinkla, þannig að það er einhvern veginn, það er bara alveg frábært og svo hefur bara fólk geimst okkur alveg rosalega vel, allir alveg ofboðslega hjálplegir og hafa tekið okkur opnum örmum. Sérstaklega ber helst að nefna bara hérna fólki hér á Litlu og Stóru Ávík og hérna og Melum og það er bara, já, við erum bara okkur lífið mjög vel hérna. Takk fyrir, Ása. Takk. Og tökur halda áfram hér á Ströndum næstu daga en við kveðjum hérna úr Árneshreppi. Yfirlitssýning á verkum Þorvaldar Þorsteinssonar var opnuð í listasafninu á Akureyri í dag. Þorvaldur var afkastamikill listamaður og kennari sem nýtti sér flesta miðla í listsköpun sinni. Auk þess að fást við myndlist samt hann skáldsögur, leikrit, ljóð og tónlist. Hann hélt margar einkasýningar jafnt á Íslandi sem erlendis og tók þátt í alþjóðlegum samsýningum víða heim. Þetta er fyrsta sýningin sem haldin er á Akureyri eftir hann lést árið 2013. Eftirlifandi eiginkona Þorvaldar hefur umsjón með verkum hans. Þessari sýningu sérstaklega þá reyndum við að hafa svolítið mikið að hans húmor og hans sambandi við almenning og þá sérstaklega líka við Akureyringa. Að við erum með hérna til dæmis verk sem að listasafnið á Akureyri er með sem kallast 7. nóvember sem er hans afmælisdagur. Hann hefði orðið 60 í ár og svo erum við að raunverulega frumsýna fullt af verkum sem hann var með hendurnar á bara rétt áður hann fyrir.
þannig að Akureyringar eiga mikið konfekt fyrir höndum. Skip og hús eru framleitt í stórum stíl á trésmíðaverstað upp á Höfða í Reykjavík og smiðurinn líklega afkastamesti húsa og skipasmiður sem getur. Tilefnið endurútgáfa útvegsspilsins sem naut mikilla vinsæld á sínum tíma og eðli málsins samkvæmt þarf þó nokkuð að skipum og enn fleiri hús í slíkt. Guðmundur Sighvatsson trésmiður í óða unna að smíða húsin og skipin og sennilega hefur engin smiður smíða jafn mörg hús og skip. Nei, sennilega ekki. Þau eru náttúrulega daldi lítil. Hvað eru það mörg stykki, veistu það? Já, áætlað að smíða 144.000 hús og 36.000 skip. Þótt húsin og skipin séu smá er þau smíðu í stórvirkum vélum. Þau eru nákvæmlega eins og húsin og skipin voru í gamla spilinu, en það kannast Guðmundur vel við þau frá yngri árum. Viðurinn í þeim heitir Váva og kemur frá Afríku. Hann er heflaður og lagaður til, síðan er sniðin flái sem myndar þakið og stefnið og síðan er fjölda slíkra sniðina lista safna saman og húsin vera til hvert af öðrum og svipa fyrirkomulag er með skipin. Guðmundur er venjulega meiri því að smíða skrautlista, glugga og gera, en er ekki óvanur því að smíða skip eða minnstakosti innréttingar í skip, enda á verstaði hans uppruna sinn í Slippnum í Reykjavík sem stofnaði var fyrir 118 árum. En þar voru viðfangsefnin stærri. Hann segir ekkert vandamál að smíða svona smágripi í svona stórvirkum vélum, enda sagði hann ekki fyrir sér að smíða þetta allt í höndunum, stykki fyrir stykki. Nei, ég held að það sé alveg útilokað. Mér myndi ekki endast aldrei til þess, held ég. Skipin og húsin fara svo annað í málun. 70 fermetrar af timbri fara ég að smíða þennan skipa stól og alla þessa byggð og væri stykkinu raðað í beina línu, myndi byggðin og flotin teygja sig langt. Mér reiknast til þetta sé gæti verið í kringum 4 kílómetrar. Það nú tölvöld langt. Já, það eru þó nokkar Hallgríms kirkju, sko. Og þá að veðrinu. Á morgun gengur í suðaustan hvassviðri með rigningu á sunnan og vestanverðu landinu og sumstaðar vestanlands verða snarpir vindstrengir við fjöll. Norðan og austan til verður lygnara fram á kvöld og bjartviðri með hita að 18 stigum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Almennir áhorfendur fengu að mæta á fótboltavelli landsins í dag á ný. Fjöldatakmarkanir eru þó við líði. Arsenal og Liverpool mættust í leiknum samfélagsgjöldin á Englandi. Frakklands hjólreiðarnar, Tour de France, hófust loksins í dag, 2 mánuðum á eftir áætlun. Og hvað gerist þegar besti spretthlaupari landsins og besti langhlauparinn etja kappi í nokkrum hlaupagreinum? Sjáum það og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Frá því að sóttvarnar aðgerðir á landamærum voru hertar hefur engin greinst með COVID-19 í seinniskeimun. Lögmaður efast að aðgerðir stjórnvalda standi stjórnarskrá en forsætisráðuneyti er ósammála því. Þýska lögreglan stöðvaði í dag kröfugöngu það bil 18.000 mann sem mótmæltu sóttvarnarreglum stjórnvalda. Samskonar mótmæli fóru fram í Frakklandi, Sviss og Bretlandi. Miklar óeirðir brutust út í Malmö í gærkvöld þegar öfgamenn kveiktu í Kóranni. Formaður danska þjóðernisflokksins Stram Kurs ætlaði að taka þátt í verknaðinum en var handtekinn á leið til borgarinnar. Tökur á kvikmynd upp úr skáldsögunni Svari við bréfu Helgu standa nú yfir í Árneshreppi á Ströndum. Leikarar hafa bæði lært að dansa skottís og slá með ljá til að glæða söguna lífi. Þessum fréttatíma lokið. Áfram fréttir auðvitað á rúf.is og næst í útvarpinu klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf í kvöld.